أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъ каки чурелъул адабазда бицун бакӀал руго нилъ. Цинги нилъ гьажир бицин хъмуго имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, каки чурел мехалъ карагьалъула жалха. «واجتنب في وضوئك سبعا». Дуца мун рикӀкӀалъе каки чурел мехалъ анкьго пишаялдаса. «لا تنفض يديك فترش الماء». Каки чурал биччараб кӀияб квер гьадин партӀуге, лъим къватӀибе божабуге. Лъун магӀна буго, каки чурараб лъим буго жиндалъун гӀибадат гьабураб лъимха. Ва лъим цинги уласан вацӀцӀине, вацӀцӀалъин уласан гӀибадат гьабураб лъим гьадин тӀаса партӀун гьаби адаб гьечӀеласан цинги гӀибадаталъан вацӀцӀалъар цо рикӀкӀалъизе тӀалаб гьабураб гӀадаб жо ккола. Гьединго лъикӀаб гьечӀо гьумерги квералги рацӀцӀинеги каки чурун хадуб, полотенцаялъ, лъалъ рацӀцӀинеги лъикӀаб гьечӀо, квачараб заман бугони гурони. Квачараб заманалъ рацӀцӀунеб мехалъги квегӀаб бацӀцӀела цебе, квегӀаб кваранаб бацӀцӀела щай, ва опять-таки гьабулеб жо ва гӀибадат жиндалъун гьабураб лъим тӀаса инабулеб бугелъул, гьаб квегӀаб квер цебе гьабила, квараналда тӀад цаги тела лъимха. Гьадин хӀажат гьечӀунани, гьаб биччахъе тезе лъикӀаб буго дин об каки чурараб, цинги нилъун кутакал Аллагьасе бокьулеб гӀибадат гьабураб жо ккола об лъимха. Ил цинги бацӀцӀунгела бу. «ولا تلطم رأسك ووجهك بالماء لطما», лъим босараб мехалъ гьадин кьабун гьумер бетӀералда аялъ гъоб масхӀ гьабураб мехалъ гьадин кьабун гьабугела, гьадин гьабугела абулеб буго. Беццинго гьадин боси босун тӀаса гъоркье гьавин, гьадин гьарзаго биччан тела. «ولا تتكلم في أثناء الوضوء», каки чурел бакьулъ гаргадизе гаргадуге. Ил буго цин каки чурулев чиясе салам кьезе. Цинги карагьатаб буго, щай гъос буссинабизе кколелъул гъо гаргадизе чӀукӀин. ХӀажалъи бугонани цо вортизе хъван цо чи, цо багьа бугонани кӀалъалаха. «ولا تزد في الغسل على ثلاث مرات», чурулеб мехалъ лъабгояс эхедеги чуруге. Каки чурулеб мехалъ лъаб-лъаб нуха чуризе бихьизаро. Лъаб-лъаб нуха чуричӀо тезеги лъикӀаб гьечӀо, карагьатаб буго, лъабгояс эхеде инеги карагьатаб буго. Цинги гӀилла букӀун гуронани, щвечӀо хутӀ-матӀ бихьанани, цинги дур гьадинан тӀад цо чуризе кколеб жо букӀанани, гьеб чуризе бацӀцӀалъизегӀан чурилаха. ГӀилла гьечӀони лъабгояс эхеде инаро, хасго васвас букӀун. «ولا تكثر صب الماء من غير حاجة», дуца хӀажат гьечӀого лъим цинги чвахизабиги гӀемер гьабуге, «بمجرد الوسوسة», васваслъи букӀун, цинги шани шумалъилар, дуба шумалъилар гӀемер лъим тӀаде хӀалтӀизабуге. «فللموسوسين شيطان يلعب بهم يقال له الولهان» абулеб, цинги вулгьан абулеб шайтӀан букӀунила, ва нахъаса гъосда чуричӀо, бацӀцӀалъичӀо, чуричӀо, бацӀцӀалъичӀо, нахъе тӀавуссина, тӀавуссина, цӀакъ кӀудияб унти букӀун гьеб цо-цо гӀадамазул кколеб гьеб буго. Гьанже гьаб лъим гӀемер чвахугел абуралъ мужодиялъ гьасул цӀакъ кӀвар кьезе рекъараб жо буго гьаб. Гьал карантазасан чвахизе лъимги биччан тун, гъувасан каки чурулеб жо буго нилъер рукъзабахъеха. Гьаниб ашкидалда щибаб чияс каки чуризе парччиялалъун рес рекъолечӀониги, парччиялалъун чури лъимха. Гьеб буго лъималъе исраф, лъелъ жаниб, лъелъ гьабизе карагьатаб буго, хасго гьадинаб каки чуризе, машгиралъул гӀадаб каки чуризе, цинги лъугӀлу бихьизабураб лъим ккола, гьаниб бугеб лъим ккола, каки чуриялъе бихьизабураб, цо пуланаб жоялъе бихьизабураб лъим, гъоб лъим исраф гьабизе хӀарамабго буго. Иччан гъоб кранкиги тун цин чвахизе, цебе нилъер цо къоялда жаниб, цинги къасиялдехун цӀолеб букӀараб каки чурулел тӀарс, гьабсагӀат гъоркь лъунаре, гъоб крантал гъоркь цохӀо нух каки чурулел цӀолаха. Кутакалда кӀудияб къварилъи буго нилъеца лъиналъе гьабулеб, цинги гьелъги цин батизе бегьула Аллагьасги дагь гьабулеб бугеб лъин. ЦӀакъ кӀудияб исраф буго лъелъ гьабулеб, кӀварагӀаб исраф гьабуге диналъ вацал. Исраф цӀакъ гьарзаяб заман бугелъул, исраф нилъеца киса-кибго сундулъго гьабулеб, гьабун ругьунлъулелги руго нилъ, цинги лъималаздаги малъулечӀо, гӀодоги чӀун рахӀаталда тӀарсала гӀодоги ун парччиялъ чуранани, гьел тӀасан лъикӀаб жо каки чуриялъе букӀунаро. «ولا تتوضأ بالماء المشمس», бакъулъ бухӀизабураб, цинги бакъулъ бухӀараб лъин лъелъ каки чуругела буха, цинги, ну, гьеб бихьизабун буго рухӀараб хӀукуматалда бугунани, нилъераниги идал гӀизан бухӀараб къоял ругунани, бухӀараб къоялъ бакъалда бугеб, цинги металлический маххул жола жаниб бугеб, цинги лъеца каки чуризе карагьатаб буго бихьизабун, унти ккезабулела черхалдайила буго. «ولا في الأواني الصفرية», гьединго цинги пахьул гьарурал металлический жалазда жаниги чуругейилан буго. Дуца чурила гьеб, цинги шагӀил гьабураб, цинги тӀомалъул гьабураб, цинги цӀолал гьарураб, жакъа нилъер пластмассовый, гьел додин жукӀинаха, цинги маххулъан, маххалдасан гъобе лъеда гъорлъе кьагӀу, цинги гъодин жо бачӀунилан. «فهذه السبعة مكروهة في الوضوء». Гьаб анкьабго жо буго каки чурал жаниб карагьатаб жо. «وفي الخبر», хӀадисалда буго, загӀипаб хӀадис бугониги, أن من ذكر الله عند وضوئه, жинца каки чурараб мехалъ цинги Аллагь рехсарав чи, طهر الله جسده كله. Аллагьги ракӀалде ккун, гьелъин гъол цинги варгасан загӀипаб бугони хӀадисаз рачӀарал руго асмаул дугӀабиги гьарулел руго, гьеб чурарав чи Аллагьас цо тӀубараб черх бацӀцӀад гьавулел. ومن لم يذكر الله, Аллагь рехсечӀого вуцӀцӀунчӀунги бегьула каки чуризе, ниятги гьабун. لم يطهر منه إلا ما أصابه الماء. Рехсезе ракӀалде Аллагь щвейги гьебги рехсаялъул бацӀцӀад буха, Аллагьги ракӀалде ккун гьабурасул, гьедин ккечӀого гьадинго гьабурасул, гъоркь рацӀцӀад гьаруларила каки чурарал лугби гурони абун буго. ЗагӀипаб буго хӀадис бугониги, загӀипалдаги гьединаб бакӀалда, загӀипаб хӀадисалдаги загӀипабил абураб жо букӀуна, ва бицунеб чагӀазул гьоркьоб, цепочкаялда гьоркьоб жо ккараб, лъикӀаб гӀамалазда элда гӀамал гьабизе, цинги лъикӀаб жоялъул гьоркьоб элъул жо букӀунаро. آداب الغسل. Черх чуриялъул адабал. فإذا أصابتك جنابة, черх чуруглъиха, жунублъи авлахъ гъолде, гъолде щвараб мехалъ дуда черх чуруглъи, من احتلام, макьилъ гуккун, أو وقاع, ялъуни жимагӀ гьабун, فخذ الإناء إلى المغتسل. Дуца босе гьеб жаниб лъим бугеб цӀара чурдулеб бакӀалде. واغسل يدك أولا ثلاثا. Цинги дуца цин кӀиябго квер чуре. Абу гъоб, гьадин жанисан кӀудияб бедро гӀадаб жо бугони, жаниб кверги бегьун тӀарилъин гьабулеб, гьедин жо бугони цин квер чуризе бихьизабураб буго. وأزل ما على بدنك من قذر. Цин чурелалде черхалда бахараб тараб жо бацӀцӀад гьабе. Лъим гӀемер инги ккечӀого ин чурдулеб мех. وتوضأ كما سبق وضوءك للصلاة. Гьанже дуца каки чуре. Какалъе чурул гӀадин каки чуре. مع جميع الدعوات, гъол дугӀабигун цадахъ. وأخر غسل قدميك كي لا يضيع الماء. Гьединго хӀатӀал чури. Нахъе хӀатӀал чуричӀого тейин абулеб буго Мугъазалияс. Ну, гӀемерисел имамзабаца абулеб буго, хӀатӀалги чурил, рукӀине кколеб хӀал каки чурил. Гьанже черх чурил це. فإذا فرغت من الوضوء فصب, гьанже каки чурун бахъа мехалъ, فصب الماء على رأسك, дуца лъим тӀе бетӀералда тӀаде, ثلاثا, лъабго нухалъ. وأنت, мунги, ناو رفع الحدث من الجنابة, жунублъиялъул цинги хӀадас борхизе, фаризаяб черх чуризе абунигиха. Цинги магӀна ниятги гьабулаго, ният буго ракӀалъ гьабулеб жо, кӀалалъ абуни лъикӀаб букӀуна, гъолъие кумек букӀина гъолъул. Гьеб къасдалда дуца гьеб тӀаде лъим тӀе. ثم على شقك الأيمن ثلاثا, цинги кваранаб рахъалда тӀаде лъабго нухалъ. ثم على الأيسر ثلاثا, цинги квегӀаб рахъалда тӀаде лъабго нухалъ. ТӀаде биччараб лъим бугониги гьедин лъабго нухалъ кколеб хӀалда, цинги лъабцӀул бетӀер гъоркь ккезабун, цинги кваранаб рахъ ккезабун гьадин гьабила. وادلك ما أقبل من بدنك وما أدبر ثلاثا ثلاثا. Лъаб-лъаб нухалъ дуца тулъай, квер щвезабе бажарараб гӀунтӀараб бакӀалде. وخلل شعر رأسك ولحيتك, бетӀералъулги мегежалъулги расги бикь-бикьизабе, гъубе кибго лъим щвезе ккола. وأوصل الماء إلى معاطف البدن, дуца цинги лъим щвезабе кинаниги черхалъул сукӀалабазе, ومنابت الشعر, расазул кьалбаздеги, ما خف منه وما كثف, ризаб букӀа, каки чурун мехалъ тӀасан чур гӀоларо, киса-кибго щвезе ккола. واحذر, цинги дуца цӀуна къаябе, أن تمس ذكرك, дуго гӀавраталда квер хъвазе, بعد الوضوء. فإن أصابتك يدك فأعد الوضوء. بعد الوضوء, черх чурилал цебе каки чуричӀищха? Гьан черх чурулагун гӀавраталда квер хъваге, хъван анани кӀиабизе каки чури. Каки чуриялда букӀун черх чурул хӀалдаха. والفريضة من جملة ذلك كله, гӀаммаб къайдалда рехсана гьас бищун лъикӀаб гьабизе хирияб къайдалда суннатазагун цадахъ. Фаризаяб жо гьелдасан النية, къасд букӀин буго дур ният, وإزالة النجاسة, дур черхалда нажаса жо батани гьеб тӀаса чурила, хирияб буго цин тӀоцебе чуризе. Черх чурилалде цин нажаса кколха, цинги кӀущ гӀадаб, би гӀадаб, цин хвер рецӀ гӀадаб, цогидаги бахараб щиб бугони, нажаса жалазул жо бугонани, гьеб чуре цин. واستيعاب البدن بالغسل, цинги киса-кибего лъим щвезаби, цониги къатӀра, точка гъоркь течӀого мухӀканлъи гьабун, дудаго мухӀканлъи гьабин абураб жо, гьаниб мугъалда нахъа бугодайилан абун васвасизе бегьуларо. Бажарараб къайдал тӀола, гьаб щун батилин ккараб гӀола. Цо гьанах. Гьеб буго черх чуриялъул фаризаял жал. Ниятги, цинги черхалда киса-киги щвезабиги, ну, гьеб нажаса жо тӀаса инаби, гьеб киб бугониги, гьадинго черх чуриялъ бухьараб жо гуро, гьеб тӀаса инабиз ккеларищха. وفرض الوضوء, каки чуриялъул фаризаял щиб, غسل الوجه, гьумер чури цо, واليدين, цинги кӀиябго квер чури, ومسح بعض الرأس, масхӀ гьабиги, وغسل الرجلين مع الكعبين مرة مرة, кӀиябго, цинги хӀатӀи хинкӀун цадахъ хӀатӀал чуриги, مع النية, цинги тӀаде щвелеб ниятги буго тӀоцебесеб, рехсез белаха, ниятги тӀоцебе букӀунаха, والترتيب, тартибги фаризаяб жо буго, цинги каки чуриялъул гьумералдаги квераздаги гьоркьоб тартиб бугона. Кваранаб квегӀалда гьоркьоб тартиб гьабизе тӀадаб гьечӀо, суннатаб буго кваранаб цебе квегӀаб хӀетӀеги кверги чуризе. Гьаб бугоха суннат, фаризаял жал. А суннатал жал нилъеца бицана кин гьабизе лъикӀаб буги, сивак бахъиласанги, кӀиябго квер цебе чуриги, мазмазат, истиншакъ, магӀазухъе кӀалде лъим босиги, цинги гьел жал, лъаб-лъаб чуриги, доб масхӀу, гьадин бетӀералда кӀванагӀан цӀикӀкӀун щвезабиги. وما عداها, гьел гурел жал, سنن مؤكدة, гӀалайгьиссалам аварагас тӀадчӀей гьавурал суннатал жал ругел, فضلها كثير, гьезул хиралъи кӀудияб, гӀемераб бугеб, وثوابها جزيل, ثوابها, гьелъул кколеб кириги кӀудияб бугеб. والمتهاون بها خاسر, эл кӀвар кьечӀого тарав чиги чӀобого хутӀулев. Хасир ккола, даран дуе щвезе рес бугеб, цинги прибыль босичӀого чӀолев чих бос. بل هو بأصل فرائضه مخاطر. Илдасан гьединго щай букӀунари гьев, париза жалазаз, хутӀарал париза жалаз, фарзазугицини хӀинкъи бугев вуго, рисковать гьавулев вуго. فإن النوافل جوابر الفرائض. Навафилал суннатал жал руго паризаял жалал рацӀцӀунел жо, гъозул ккараб гӀунгутӀ бацӀцӀунел жо. Эл цинги нилъеца суннатал жал, какилъ жани гьарулел руго суннатал, какда цереса хадур гьарулел руго суннатал. Цинги гьадинго какичуриялъул руго суннатал жал, хадув какичуриялъул хадув гьавулеб дугӀаялъ байбихьун, цебе гьавулеб сивакалъ байбихьун, хадув гьавулеб дугӀаялъ байбихьун, хадув кӀиго ракагӀат баялсан. Гьеб киналниги жал нилъеца паризаял жалалда, парзалда сверун ракӀарун рукӀуна суннатал жал. А парзалда цебе бугеб щит гьарал жал руго гъол. Гъол цинги нилъеца гӀицӀа парз тараб мехалъ, кинаниги бачӀине мукъсанлъи, бачӀинехъо парзалде бачӀуна. Парз цинги мукъсанлъула. Гъол цинги нилъего щвезе рес бугеб, цинги хиралъи, цониги чияс щвезе рес бугеб 1000 гъурущ, цо гьитӀинаб рагӀи, цо кӀиго жо гьабунани, щолеб 1000 я 10000 гъурущ лъицаниги толароха. Гьединабго нилъеда рихьуларел, нилъеда хадур ратизе бугеб багаж, нилъер бечелъи, нилъер рахӀат, هم درجات абун Аллагьас, عند الله. Алжаналда ругел чагӀигицин درجات عند الله. Аллагьас аскӀо даражаби рукӀунел гьезул. КӀиго ракагӀаталъул суннат дица цӀикӀкӀун бабатани, дир цӀадиралда цӀикӀкӀун бугони дур цӀадиралсан, дие гьагъалда рекъараб тӀокӀлъи букӀун дусан. Гъубаги букӀуна гъоб мискинлъиги, мискинлъи щих алжан кутакалда бер уха, гъубаги батӀалъи букӀунаха. Гьадин, цинги цо бал рихьана, кьучӀаб бугищ лъаларо, гьадин зодоб цӀва бихьулел гӀадинал нилъеда рихьулел даража рукӀунел гъура Аллагьасде, Аллагьасе гӀибадаталъулъ, алжанал гъобе цадахъ босулеб жоялъулъ яхӀ бахъарав чияс. Гьезул гьеб цинги парз тӀубаялъул суал гьечӀоха, парз тӀубачӀин мун алжаналде ккечӀого, цинги ран Аллагьас гӀазабалдеги вачун, цингиги гуро ккечӀого рес буха. Суннатал жал тӀаде, парзазе тӀаде гьарулел суннатал жал гуро нилъеца нилъего балагьулеб гъоба бугеб даража. Гъоб даражаби Аллагьас кьола щай, гъоб Аллагь разилъилъун тӀалаб гьабураб букӀун. Аллагьасе цӀикӀкӀун тӀаде Аллагь цинги шукру гьабун гьабураб жо ккола нафилат. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда Аллагьас дур киналниги, гӀалайгьиссалам авараг мунагьго кколаревуха. Аллагьасе вокьулев вугиланги бицун буго. Аллагьас цин дур киналниги мунагьал дуре рукӀун, чурарал ругел абун буго. Чуризе мунагьал къодо гьавун ана Аллагьас, цере араги хадур рачӀинги мунагьал чурарав чи вугилан. Амма, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул къаси гьабураб гӀибадаталъул кутакалъ бухтул гьуранила. Ва бухтул гьуранаб мехалъ абун босде, я Бичас авараг, мун гьедин Аллагьас къодо гьавурав чиги вуго, Аллагьасул аварагги вуго, дуда тӀаса лъугьарав вугиланги абун буго Аллагьас, дуца гьедигӀан цӀакъ гӀибадат щай гьабулеб? Ас абун буго: «ألا أحب أن أكون عبدا شكورا», дие бокьиларищила шукру Аллагьасе гьабулев лагълъун вукӀине. Цинги, вал жан магӀна буха, цинги гъоб кьолеб, Аллагьас гьадинго къодо гьавун вугеб мехалъ, досие шукрулъун букӀине, досие цинги баркала загьир гьабиха, лъимацӀалъ абунариха, гьединал магӀнал. Нилъецаги цинги навафилал, суннатал жал лъазарун, тӀадчӀей гьабун, кӀвар кьечӀого, течӀого рукӀине рекъараб буго, диналъул вацал. Нилъеца цинги цониги чияс минаги бан забор бачӀого, цинги гордал лъечӀого, гордал рукӀунги минаги бан забор, азбар къачӀачӀо толаро гурищ. Гьеб динаб жо буго долъие, цинги фарзалъе нафилат. آداب التيمم. Цинги таяммумги, нилъеда дандчӀвалеб жо буго, какичурулеб, черх чурулеб бицунеха таяммумалъулги. Таяммум буго какичуризе, цинги рес рекъечӀеб мехалъ унтун вукӀун, я черх чуризе рес рекъечӀеб мехалъ лъим гьечӀого унтун вукӀун, цинги лага унтун вукӀун, гьелъул бакӀалда чуриялъул бакӀалда гьабулеб ракь хӀалтӀизабулеб къагӀида. Гьелъулги ругоха правилаби. فإن عجزت عن استعمال الماء لفقده بعد الطلب, дуда лъим хӀалтӀизабизе мун гӀажизлъанани, дуда кӀвечӀунани, тӀалабги гьабун хадуб эб батичӀогун, сапаралда вукӀун, я рокъов росулъ тӀан, أو لعذر, ялъуни дуе гӀузру букӀун, من مرض, унтун, أو لمانع من الوصول إليه من سبع أو حبس, ялъуни гъоб лъим бугониги гъове виччал, мун дуе гъове щвезе нух гьечӀогун, ахул жанавар букӀун, гьелъун мун жанив тӀамун вукӀун. أو كان الماء الحاضر تحتاج إليه لعطشك أو لعطش رفيقك. АскӀоб бугеб лъим сапаралда вугеб мехалъ мунго къечон, я дуго гьалмагъзаби къечон, ялъун цадахъ бугеб хӀайваналъе кьезе кколеб букӀун, гъоб бакъуца къечон хвезе кколеб букӀун, гъоб гьечӀунани, гьединаб бугунани, أو كان ملكا لغيرك ولم يبع إلا بأكثر من ثمن المثل. Бичун босизеги щвечӀунани дуе гъоб, бичулев ватарав чиясги цӀакъго хира абулеб бугунани, гъолъул букӀунеб багьа цӀикӀкӀун. أو كانت بك جراحة أو مرض تخاف منه على نفسك. Дур цинги унтиниги, ругъунниги бугониги, мун дугун цинги нафсалда хӀинкъи бугеб, ялъунани ругъун буго чуризе бегьулареб, чурани сахлъизе кватӀулеб, гьумералданиги квералданиги буго ругъун, гъоб дуца чуранани, гъоб сахлъананиги дуда гӀуж толеб. Гьединал жал ругонани, فاصبر, гьанже дуца сабру гьабе, حتى يدخل وقت الفريضة. Паризаяб как базе ккани гӀуж щвезе ккол, паризаяб как базе таяммум гьабизе ккани гъолъул гӀуж щвезе ккол. ثم اقصد صعيدا طيبا. Гьанже дуца къасд гьабе бацӀцӀадаб ракь бугеб бакӀалде, почва, тураб, ракь бугеб бакӀ. عليه تراب, ракьалда тӀад хӀур бугеб. خالص طاهر لين. Цинги бихьулеб, нажасаб жоги гъорлъ гьечӀеб, цинги бацӀцӀадаб, хӀеренаб. فاضرب عليه بكفيك ضاما بين أصابعك. Дуца цинги кӀиго кверга данде къан, кишага данде къан гьадин ракьалда тӀад лъела, кьабила гьадин пуппила хӀур бахъунеб къагӀидалъ. Гьадин кьабила, гьанже ният щиб букӀинеб? وانو استباحة فرض الصلاة. Паризаяб как хӀалаллъизе букӀинела абун, хӀалаллъи, дица ният гьабуна паризаяб как хӀалаллъи тӀалаб гьабизеги абун кьабила, квер цо нухалъ ва кӀиго квер. Гьанже бахинчӀищ хабал эв ракь. وامسح بهما وجهك كله مرة واحدة. Гьанже гьеб кинаниги гьеб дуца гьурмада бахъ, гьаниб босе босун, гьадин гьабун, гьаниб лъедилъун, гьалъул къагӀида, фукъагьаца бихьизабураб лъикӀаб мухӀканаб къагӀида букӀана гьалъулха, гьадин гьабун, жаниса хъатал лъела надалда тӀад. Гьанже жаниса хъаталги, гьал хъаталги кӀакьабазе тӀаде щвемах, гьадинан ина, гьаб кӀиябго килищ гьадин тела. Гьадин бачина эхеве. Динан эхеве бачина. Динан цоги кӀалалдеги щвезабун гьадинан эхеве бачина гьаниб щвезегӀан. Гьанже гьаб кӀиябго килищалги бахараб хӀур гьечӀищха? Гьаб михъи бакӀ. Гьаб гъоркь гьадин кколеб бахъана гьаб, гьаниб бахчун хутӀизе букӀуна мегӀерз къал цинги гъоркье ккун. Гьаниб михъи бакӀ гьадинги, гьадинги бахъина. Гьеб буго гьумералда гьабула эб. Цо нухалъ. Гьа. ولا تتكلف, дуца цинги захӀмалъи баччуге, мун лъугьунге, إيصال الغبار إلى منابت الشعر خف أو كثف, гьумерал бугеб мегегезалде, цинги ялъун тӀунсабазе, яни жанибе гъоб хӀур инабизе лъугьунге, гьеб лъин гурелъул, тӀасан гьеб хӀур бахъараб гӀололъи, жани-жани кквезе кколаро. Дур мегез лъедераб батаниги, ризаб батаниги. Гьанже тӀубана гьумералъул иш. ثم انزع خاتمك, гьанже дур тӀад багъеч батани, гьеб бахъе нахъе. واضرب ضربة ثانية, гьанже дуца кьабе кӀиабизе кьабулеб мехалъ, гьадин рикьизе килщ, مفرجا بين أصابعك, килщаги рикьизарун. وامسح بهما يديك مع مرفقيك, дуца цинги гьадин кьабизе кьабул, гьанже рикьизе гьадин кьабала, гьанже эга щвана кверазде. Кверазда гьабулеб жо буго кӀиабилеб таяммум, кӀиабилеб жо. ЦохӀо нуха гурони гьурмада гьабула, лъабалъ гьабизе гьаниб гьечӀо. Гьадин кьабуна, гьанже босана кӀиябго квер ракь бахараб. Лъола гьадин кваранаб квер, гьадин квералда тӀад, гьабуха фукъагьаца бихьизарулъ лъикӀаб къагӀидаха. Гьадин уна мун, уна гьаб, жаниса хъат жеги дур, гьаб квералда щвараб мехалъ хъат жеги дур свободный букӀуна. Ва жеги кини хӀалтӀизабун. Гьанже гьаниб щвараб мехалъ данде къала. Гьадин бачуна гьаниб. Гьанже гьадисахун, гьадин эхеде бачун, гьаб килищ кини хъвамуларо, гьаб килищ тӀаде ккезабун. Гьадинги лъун, гьадинги босана, гьаниб щвараб данде къан, гьаниса киса-кирго гьаб ракь бахана, тӀасияб рахъалда, гьаб хибил рахъалда бахана. Гьанже гьанихун жанихун рахъалдаги бачун, гьаб тӀад хутӀараб килщалда гьадин гьабуна. Гьадин гьабуна, гьаб килищ гьоркьоб хутӀичӀищха? Гьадин алда тӀаде бачун. Гьанже цинги тӀубана дур гьаб тӀасияб, гьаб цо кверлъун гьадин тӀасияб рахъги, гьадин сахъги. Гьандаба жинда бахун вулъуха. Гьанже алдаги гьанихунги лъун, гьаб жо алъиги гьабун. Гьединаб, гьадин цо квараналъиги гьаб, гьални жан баха ракьалда дуц мун хъвачӀелъул, гьадин жаниса рахъалда мун хъвачӀелъул. Гьалда лъун, алда хъвазе хъван, гьадинги бачун, данде къан гьаниб бачун, гьадин абила. Гьадин лъун бачана, данде къана, ана, гьадин бачӀана, къулихъ гьанахъ хизан. Вассалам. Гьедин гьабунани тӀамлъула, ракь киб бищула. Нагагь щвечӀони лъабго ункъо бокьана кьабизе бегьула, гъоблъо гьечӀо цинги. Гьаб квер бахъун, кверал, масалалъе, жаниса кверги унтун кӀин бегьула, ракьал кьабизе къвар гьабунани, цинги кверал озор гьабунани, босун цо тряпкагун гъолъ гьумада бахун, цинги гьаниб бахун кодин кинавниги гьумадаги рукьалда кӀев квералдаги как хӀалаллъи тӀалаб гьабу, дица ният гьабуна паризаяб как хӀалаллъи тӀалаб гьабун, ният таяммум гьабизелаги абун гьабулеб жо букӀуна. Как яхӀлъин как хӀалаллъизе букӀин таяммум гьабун абун ният гьабун. Как чуялъ гьадина паризаяб, как чуялъ паризаяб таяммум гьабун гӀоларо, паризаяб как хӀалаллъизе манарас ккола. فإن لم تستوعبهما, гьедин гьабун дуда щвечӀин гъол кӀев рукьалдеги, квералдеги. فاضرب ضربة أخرى إلى أن تستوعبهما, цоги нухалъ кьабиха. ثم امسح بعد كفيك بالأخرى, гъоцинги кӀебу квер цоцазда бахъе, وامسح ما بين أصابعك, гьадин килщал рокьоги щвезабе. وبالتخليل. وصل به, гьединги гьабун, цинги гьадинги гьабуна, гьадинги гьабуна, гьадинги гьабуна, гьадин гьабги гьабун, гьадин гьабуна, цинги гьабги гьабун, гьалъи гьабуна, цинги квералги гьаруна, килщаг рикьизаруна, цо тӀокӀ батӀияб ккола. وصل به فرضا واحدا, дуца илалъун цо фарзги бай. Цо фарз, цо таяммумалъун цо гун базе бегьулар паризаяб как. وما شئت من النوافل, дуе бокьанаса къадар суннатазулги бай. فإن أردت فرضا ثانيا فاستأنف له تيمما آخر, кӀиабилеб фарз базе ккани бецӀун балеб как букӀа, цогидаб букӀа, кӀиабизеги таяммум гьабизе ккола. Гьанже кӀиабилеб хадусеб какалъул гӀужги щвезе ккола, гъоб щвезегӀан гъолъие таяммум гьабизе ккани. ЛъугӀана гьебги тӀубана гьелъеда, каки чуриялъулги, черх чуриялъулги, гьелда нахъбилълъун таяммумалъулги иш, къокъа хӀасил, нилъее гӀураб къадар тӀалибасе бицана. Гьанже آداب الخروج إلى المسجد, масжидалде къватӀив вахъиналъул адабал. Гьес бицун нух радал вахъарав чияс вахъиналдаса байбихьун вачӀин нух нилъани каки чурана, цинги квербун черхи чурана, гьанже ину нилъ рачӀин церехун. Гьанже فإذا فرغت من طهارتك, мун цинги гьеб лъугӀар мехалъ, فصل في بيتك ركعتي الصبح إن كان الفجر قد طلع. Дуца рогьалил какалда цебе балеб кӀиго ракагӀат рокъоб бай, хъахӀлъи баккун батани. كذلك كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас гьедин гьабулаан, какде инал, мажгиталде иналце. ثم توجه إلى المسجد, цинги абун масжидалде. ولا تدع الصلاة في الجماعة, дуца цинги воре туге как, жамагӀаталда балеб как туге, لا سيما الصبح, хасго рогьалил туге, فصلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ ب27 درجة. ЖамагӀат гьабун бараб как, хӀадис буго гьединаб Бухарияс бицараб, цинги жамагӀаталда бараб как, цинги жинцаго баралсан 27 даражаялъ, цинги хирияб буго. Гьанже жамагӀат росабалъ, цинги гӀадамал чӀараб бакӀалда жамагӀатал гьарун какал разе бихьизабун букӀуна, исламалъул гӀаламат загьирлъулеб хӀалда. Масалалъе, кӀудияб росу бугони, лъабго, щуго, анцӀго бакӀалда буго жамагӀат гьабизе. Потом мажгитал гьечӀони рукъзабахъе нуцӀбиги рагьун тун, бакьарав чи вачӀин хӀалда жамагӀат гьабизе буго. Гьедин кӀвечӀна рокъов, мажгитал ун тун рокъов вугев чиги аскӀов чӀезарун жамагӀат бай. ЖамагӀат буго кутакалда хереб жо, цо гъурущ киш, цо азарго гъурущалъ бакӀалда дуда хереб жо гьадин сахъабнани, 27 азарго гъурущ щолеб бугони, мисалалъе, лъица толеб гьеб? فإن كنت تتساهل في مثل هذا الربح, гьадинаб хайралда дуца тӀасамаса толеб бугони, فأي فائدة لك في طلب العلم؟ Гьеб дуе щиб пайда бугеб гьеб лъай тӀалаб гьабун, цинги гӀилму тӀалаб гьабун, цинги гьединал дуниялалъул жоялда жаниб нилъеца гьеб жо лъицанги гьабулароха. وإنما ثمرة العلم العمل به, гӀилмуялъул пихъги элда гӀамал гьабилъидал бугеб. Гьеб жагӀаги гьабизе дуца мун къеркьолев гьечӀони дур пайда щиб? فإذا سعيت إلى المسجد, цинги гьанже масжидалде унеб мехалъ мун, فامش على هينة وتؤدة وسكينة, мун гӀодов виччан а. Масжидалде унеб мехалъ векерун гӀедегӀун ине бихьизаб гьечӀо. Суннатаб буго гӀодов виччан ине. Гьелъ цинги гӀодов виччан аниги щолеб хӀал цо хехго къватӀив вахъин кколаха. Какдасан жамагӀат какалде кватӀулев вугонигицин векеругейилан буго, гӀедегӀугейилан. ولا تعجل, мун гӀедегӀуге. وقل في طريقك. Дуца нухда гьабе гьаб гӀалайгьиссалам аварагас, имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда малъараб дугӀа: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك. Цинги цоги-цоги дагар руго, имам Гъазалияс гьаб хъван буха. Я Аллагь, дица дуда гьарулеб буго, بحق السائلين عليك, дуда гьардолел чагӀазе хӀакъалъе гӀоло. Дуда гьардолел чагӀазул гьоркьоб ккун дуда гьарула, Аллагь. وبحق الراغبين إليك, дуда хьул лъурал чагӀазда гӀоло дуда гьарула, Аллагь. وبحق ممشاي هذا إليك, дир гьаб дуда, цинги вачӀиналъул, дир гьаб духъе вачӀиналъул гьоркьоб ккунги гьарула, Аллагь. فإني, дун, لم أخرج, вахъун гьечӀо, أشرا, цинги цулъун, цинги цулъиха цо гьабизе тӀагӀун, ولا بطرا, гьебги магӀна, илъуги гьебги магӀна буха, цинги цо ракӀ гъоларогун, ولا رياء, рияалъе вахъарав гьечӀо дун, гӀадамаз цӀакъав чин азе вахъарав гьечӀо, ولا سمعة, гьединго дир цӀар бицен, тӀибитӀизе вахъарав гьечӀо. Цинги, بل خرجت, дун вахъунго, БетӀергьан, اتقاء سخطك, дур ццин бахъиялдаса хӀинкъун, وابتغاء مرضاتك, дур разилъи тӀалаб гьабун, فأسألك, дуца дуда гьарула, أن تنقذني من النار, дуца дун хвасар гьавин цӀаялсан, وأن تغفر لي ذنوبي, дуца дир мунагьалги чурин, فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, хӀакълъунго мунагьал чуруларо дуца гурони. Гьеле магӀнаялъул иццал, цинги дугӀа цӀакъ хирияб дугӀа буго, цинги магӀнаги гьечӀищха бихьулеб, цинги гӀалайгьиссалам аварагасасан бачӀараб буго, суннатаб маъсуратаб ккола, цинги гьеб жо лъазабизе, яхӀ бахъизе ккела. آداب دخول المسجد. Масжидалде лъугьиналъул адабал. Щиб адабал? Суннатал жалха. Лъида кин малъун бугеб масжидалде лъугьине, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам аварагас. فإذا أردت الدخول إلى المسجد فقدم رجلك اليمنى. Мун хӀажат, машгидалде, цинги жаниб лъугьине къасд дуца гьабураб мехалъ, дуца кваранаб хӀетӀе цебе абе. وقل, дуца абе: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Я БетӀергьан, салам лъей, салат лъей على محمد وعلى آل محمد, МухӀаммадил агьлуялдаги, وصحبه, асхӀабзабиги, وسلم, саламги лъей. Салат-салам лъей Аллагь дуца аварагасдаги, саллиялъ магӀна лъица бичӀчӀун букӀана кӀодо гьавиялда хурхараб цӀоб рещтӀинабе Аллагь. وسلم, цинги рекӀее бокьулареб, ракӀ къварилъулеб жоялдаса хвасарги гьаве БетӀергьан, цӀунунги те БетӀергьан дуца МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб дугӀа бугелъул, цинги гӀалайгьиссалам авараг чӀаго заманалда Аллагьас битӀин абун малъараб, хвана мехалъги гьебго къагӀидалда абулан лъица гьеб. اللهم اغفر لي ذنوبي, я БетӀергьан, дуца дир чуре дир мунагьал, وافتح لي أبواب رحمتك, дуца дур рахӀматалъул нуцӀбиги рагье, нуцӀихъе жаниб лъун вугелъулха. ومهما رأيت في المسجد من يبيع أو يبتاع, цинги бичулениги, цо жо босулениги гӀадамал рихьани, فقل لا أربح الله تجارتك, даран битӀугегил абе. وإذا رأيت فيه من ينشد ضالة, цинги абизе, гъоб абиялъ магӀнаха, гъоб лъикӀаб жо гьечӀеб жо гьабулев вукӀиналъ. Билараб жо лъида батана ахӀи вачӀ, فقل لا رد الله عليك ضالتك. Дуда цинги буссинаб бугел, гӀалайгьиссалам аварагас гьедин абун буго гъосда бичӀчӀизеха, лъикӀаб жо гьабулев вукӀиналъе. Ну, дагӀбараялда хӀинкъи бугунани, питна машиналда ккола гъосда унани, дуйго абилаха, цинги كذلك أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا دخلت المسجد فلا تجلس حتى تصلي ركعتي التحية. Мун машиналъ щвараб мехалъ гӀодов вукӀунге кӀиго ракагӀат тахӀияталъул мажгид кӀодо гьабиялъул как байчӀогун. فإن لم تكن على طهارة. Цинги дуе какичуралда ватичӀунани мун. أو لم ترد فعلها, дуе кин бугони, кинаб бугони гӀиллалъул гьел цинги гьел как базе бокьун вачӀуни, كفتك, дуе гӀола, الباقيات الصالحات ثلاثا وقيل أربعا, лъабго нухалъ باقيات الصالحات абуниги. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Гьеб абуни лъабго нух абилел гьел рагӀаби, я ункъо абила. وقيل ثلاثا للمحدث, какичураб мехалъ лъабго абилел, وواحدة للمتوضئ, какичуралда вугес цо абилел. Гьединги абулев, ну, бихьизабун имамас лъабцӀул абилан. فإن لم تكن صليت في بيتك ركعتي الفجر, гьанже дуца рокъоб базе бихьизабурабха, рокъоб базе суннатал какал рокъор разе руго мажгитазде, цинги хьвадулев, каказде хьвадулев чи унани, гъос суннатал рокъор райин абун буго, гӀалайгьиссалам, нужер рукъзал хабалал гӀадин гьаругейила. Жаниб как балареб бакӀха, дуца как базе мун кида мажгитал бачӀун мехалъ, суннаталги парзги гьаниб балеб мехалъ, рокъоб балеб гӀибадат кколечӀелъулха. Гьел цинги суннатал разе рихьизару рокъор, цересаги хадусаги. Нагагьлъун бан гьечӀунани, فيجزئك أداؤهما عن التحية. Цинги гьаб мажгиталъ лъугьараб мехалъ, цинги дуца гъоб кӀиго ракагӀат, рогьалил цеса кӀиго ракагӀат бай, гьеб тахӀиятлъунги чӀола. فإذا فرغت من الركعتين فانو الاعتكاف. Гьанже ракагӀатайнаса ватӀалъа мехалъ дуца мажгиталъ щун вукӀаго гьабсагӀат, гьабсагӀатги нилъее انو الاعتكاف, цинги игӀтикафалъ ният гьабе. ИгӀтикаф буго, цинги хасаб гӀибадат, цинги Рамазаналъ жиб цӀакъ гьабизе хирияб, цинги цогидаб мехалъги нилъер мазгьабалда бокьараб мажгиталъ жаниб лъугьараб мехалъ, дица нияталъ, игӀтикафалъ ният гьаб, мажгиталъ жанив вукӀин, просто мажгиталъ жанив вукӀин гӀибадат буго. Гьеб нияталъ игӀтикаф гьабе. وادع, дугӀаги гьабе, بما دعا به رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас гьабураб дугӀа, بعد ركعتي الفجر, цинги рогьалил какалъул кӀиго ракагӀатги бан хадуб, как балалде цебе гьабураб дугӀа гьабе. فقل: اللهم إني أسألك رحمة من عندك. Я БетӀергьан, дица дуда гьарулеб буго, дур аскӀосан дие рахӀмат, تهدي بها قلبي, эдилалъун дуца дир ракӀ тӀобитӀулеб, وتجمع بها شملي, дир бикьараб дандеги гьабулеб, وتلم بها شعثي, гьединго дир цинги рикьикьараб ишал данде ракӀарулел, лъикӀ гьарулел, وترد بها ألفتي, дуца дун ругьуналъун буго жо, дие ракӀ ругьуна, дие бокьулелъун лъикӀаб хӀалалаб жо, цинги дие дандеги бакӀарулеб. Цинги, وتصلح بها ديني, илалъун дир динги лъикӀ гьабулеб. وتحفظ بها غائبي, дуца илалъун дир, цинги батӀинги цӀунулеб. وترفع بها شاهدي, бихьулебги эхедан макъамалъ борхизабулеб. وتزكي بها عملي, дуца илалъун дир гӀамалги цӀубазабулеб. وتبيض بها وجهي, эб рахӀматалъун дир гьумерги хъахӀ гьабулеб. وتلهمني بها رشدي, дуца цинги илалъун дир тӀобитӀуги битӀун ккеги дида рекӀелъе рехулеб. وتقضي لي بها حاجتي, илалъун дир хӀажатги тӀубалеб. وتعصمني بها من كل سوء, илалъун кинаниги квешлъиялдасанги дун цӀунулеб. اللهم إني أسألك إيمانا خالصا, я БетӀергьан, дица дуда гьарулеб буго бацӀцӀадаб иман. цинги вот цогидаб жо жубачӀеб, цинги Аллагьасда божиха. Цинги даиман, юбаширу къалби, даимаб, дир ракӀалда тӀад, рекӀелъа жиб бичӀчӀулареб. Ва якъинан садикъан, ритӀухъаб якъинги, хӀатта агӀлама, дие лъазе, аннагьу, хӀакълъунго, лан юсибани, дида щвезе гьечӀелъи киданиги, илла ма катабтагьу, дуца къадар гьабураб жо гурони, гӀала ядиде. Ва раддини бима къасамтагьу ли, дуца дун разиявлъун гьаве, Аллагь, дие дуца къисматлъун хъвараб жоялда. Аллагьумма инни асъалука иманан садикъа. Цинги, я БетӀергьан, дица гьарула ритӀухъаб иман. Ва якъинан, якъинги гьарула. Якъин ккола Аллагьас бицарабщинаб жоялда мун ракӀчӀун божарав вукӀин. Лайса багӀдагьу куфрун, илда хадуб куфру гьечӀеб, капурлъи гьечӀеб. Ва асъалука рахӀматан, цинги дица гьарула, БетӀергьан, гьединго рахӀмат, аналу бигьа шарафа караматика, идалъун дие дур сахаватлъиялъул хиралъи щолеб, фид дунья вал ахира. Эй Аллагь, ТӀадегӀан Аллагьас Каримав вух Аллагь. Гьеб Карим абураб сифаталъул цинги баракат дие щолеб. Эй, Аллагьас ризкъи гӀатӀид гьабун лъикӀ толевха. Аллагьумма инни асъалука ас-сабра гӀиндал къада. Я БетӀергьан, дица дуда гьарула ас-сабра, сабру кьейин абун, гӀиндал къадаи, дуца хъвараб хӀукму дида дандчӀвараб мехалъ бокьулареб. Вал фавза гӀиндал ликъа. Гьединго талихӀ кьейин абун дандчӀвараб къоялъ. Цинги Аллагьгун дандчӀваялда чӀвараб мехалъги, гьединго Аллагьас тушбабигун дандчӀвараб мехалъги. Ва маназила шугьада, шагьидзабазул даражаби кье дие. Ва гӀайша сугӀада, сагӀидал талихӀал чагӀазул магӀишатги кье. Ва насра гӀалал агӀда, Аллагьасул тушбабаз бегьерлъиги кье. Ва мурафакъатал анбияи, аварагзабазда гьалмагълъиги кье. Аллагьумма инни унзилу бика хӀажати. Я БетӀергьан, дица дуде бахъулеб буго дир хӀажат. Дуда рещтӀинаб, дуда бухьинабулеб буго дир кинабги бокьун бугебщинаб хӀажатаб жо. Ва ин дагӀуфа раъйи ва къассара гӀамали, дир пикруги загӀипаб бугонаниги, дир цинги гӀакълу-пикру загӀипаб бугонаниги, дир гӀамалги мукъсанаб бугонаниги. Вафтакъарту ила рахӀматик, дун дуе рахӀматалдеги хӀажатав вуго. Фа асъалука, я къадиял умур, дица дуда гьарула, я кинал ишал тӀуралев Аллагь. Ва я шафия судур, курмул сах гьарулев БетӀергьан, кама тужиру байна бухӀур, дуца ралъадалда гьоркьов гӀадамал хвасар гьарулел гӀадинан, ан тужирани, дуца дун хвасар гьаве, мин гӀазабис сагӀир, цинги жужахӀалъул гӀазабалсан, ва мин фитнатил къубур, хабалазул цинги фитналсанги хабалъ букӀунеб, ва мин дагӀватин субур, цинги гьединго квешаб жолсангиха. Къиямасеб къоялъ квешаб ахӀиялсанги, квешаб цӀаралъун дун ахӀиялсанги. Аллагьумма ма дагӀуфа гӀангьу раъйи, я БетӀергьан, дир цинги гӀакълу жинса загӀиплъаралъун буго, пикру загӀиплъаралъун буго, ва къасура гӀангьу гӀамали, иласан дир гӀамалги мукъсанлъараб, цинги кӀачанлъаралъун буго, ва лам таблугъгьу нияти, илде цинги лъикӀаб жоха, илде дир ниятги бахинчӀеб, ва умнияти, дир хьулги гьечӀеб, мин хайрин, кинаб бугониги лъикӀлъи, вагӀадтагьу ахӀадан мин гӀибадика, дуца гьеб къотӀи цониги дур лагъзадере цонигиясе къотӀи гьабун бугеб, ав хайрин, ялъуни лъикӀлъи, анта мугӀтӀигьи ахӀадан мин халкъика, цинги дуца гьеб цониги чиясе кьолеб бугеб, фа инни аргъабу илайка фигьи, цинги дица дуде гьелъулъ хьул загьир гьабулеб буго, ва асъалука ийягьу, я Рабб, гьебги кье, БетӀергьанилан гьарулеб буго дуда, я Раббал гӀаламин. Аллагьумма жагӀална гьадина мугьтадин. Я БетӀергьан, дуца ниж гьаре гьадин тӀойтӀун ккаралъун, мугьтадин, лъачӀунани лъалец малъараз нахъе лъунелъун. Гъайра даллин, къосаралъун гьаруге, ва ла мудиллин, цогидал къосинаралъунги гьаруге. ХӀарбан ли агӀдаика, дур тушбабазе тушбабилъун гьаре. Салман ли авлияика, дур вализабазе, дур рокьулел гӀадамазе мутӀигӀаллъун, силман ли авлияика, гьезие аскӀочӀаралъун гьаре. НухӀиббу бихӀуббика ннас, мун вокьиялъ гӀадамал рокьулелъун гьаре, дуе гӀоло гӀадамал рокьулелъун гьаре. Ва нугӀади бигӀадаватика ман халафак, дуде гьабураб тушманлъи сабаблъиялъун, дуда данде рахъарал чагӀазе нижги данде рахъалъун гьаре, мин халкъик. Аллагьумма гьаза ддугӀа, я БетӀергьан, гьаб бугоха дугӀа, ва гӀалайкал иджаба, дуде буго жаваб гьаби. Ва гьазал жугьду, гьаб буго ал-жугьду, гьаб буго дица цӀакъ бахъи дида кӀвараб жо, ва гӀалайкат туклан, мугъчӀва дуде буго. Ва инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун, нилъ киналниги Аллагьасеги руго, киналниги гьесде руссинеги руго, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалиййил гӀазим. Аллагьумма я зал хӀабли шадид вал амри рашид. Я БетӀергьан, я зал хӀабли шадид, щулияб кваралъул БетӀергьан. Гьацинги гьелъ магӀна, «ВагӀтасиму бихӀаблиллагь», Аллагьасул хӀаблу, диналъул БетӀергьан, цинги Къуръан-хӀадисалъул БетӀергьан, Къуръаналъул БетӀергьан. Вал амри рашид, битӀараб ишалъул цинги битӀаралъун бугеб ишалъул БетӀергьан. Асъалука ал-амна явмал вагӀид. Дица дуда гьарулеб буго ал-амна явмал вагӀид. ХӀинкъи кьолеб къоялъ, ай къиямасеб къоялъ божилъун те дун. والجنة يوم الخلود, ахир гьечӀеб къоялъ, даимаб къоялъ, тӀокӀ лъугӀулел гьечӀеб къоялъ алжанги кье дие, مع المقربين الشهود, дуда гӀагар гьарурал, цинги жал Аллагь, жидеда Аллагь рихьулел, Аллагьас рихьулел гӀадамазда цадахъ гьаве дун. الركع السجود, рукугӀ-сужудалда жал даимал. الموفين لك بالعهود, дуе киналги къотӀаби тӀуразарурал. إنك رحيم ودود. Я БетӀергьан, мун рахӀмат кутакаб буго, цинги дудехун вуссарал чиясе рокьи кутакаб буго. وإنك تفعل ما تريد, дуца дуе бокьараб гьабула, БетӀергьан. سبحان من تعطف بالعز. Субхана, гьев Аллагь вацӀцӀадав вукӀиналда дир ракӀ чӀола, تعطف, жинца сипат ккурав, بالعز, тӀадегӀанлъиялъун. وقال به, гьедин абизеги абурав. سبحان من لبس المجد وتكرم به. Цинги Илалъун цинги وقال به гьанакул تعطف بالعز сипат ккурав, وقال به, эб тӀадегӀанлъиялъул жо киназда бергьинги бергьарав. سبحان من لبس المجد, инца цин тӀадегӀанлъи ретӀарав, وتكرم به, илалъун цинги жив карималъун лъугьарав. Цинги илалъун тӀадегӀанлъиялъун жинца гӀадамазе нигӀмат кьолев, сахават, цинги карималъун жив лъугьарав. سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له. Субхана, дица Аллагь рачӀзала, гьев Аллагь, لا ينبغي التسبيح, тасбихӀ гьесие гурони бегьулареб. سبحان ذي الفضل والنعم. Гьев Аллагь вацӀцӀадав вукӀиналда дица ракӀчӀезавула, ذي الفضل والنعم, хиралъиялъулги нигӀматазул БетӀергьан. سبحان ذي الجود والكرم. Гьев дица вацӀцӀадав вукӀиналда рачӀчӀезавула Аллагь, ذي الجود, сахаватлъиялъулги БетӀергьан. سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. Кинабниги жо жиндир гӀилмуялъ жаниб баччазав, жинда лъалареб жо гьечӀев, цинги Аллагь дица вацӀцӀадав вукӀиналда ракӀчӀезавула. اللهم اجعل لي نورا في قلبي. Я БетӀергьан, дуца дие гьабе نورا في قلبي, дир рекӀелъ нур гьабе. ونورا في قبري, дир хабалъги нур гьабе. ونورا في سمعي, дир рагӀиятулъги нур гьабе. ونورا في بصري, бихьулелги нур гьабе. ونورا في شعري, дир расулъги нур гьабе. ونورا في بشرتي, тӀуналдаги нур гьабе. ونورا في لحمي, мегежидаги гьабе. ونورا في دمي, биялдаги гьабе. ونورا في عظامي, рукьбуздаги гьабе. ونورا بين يدي, цебесанги гьабе. ونورا من خلفي, нахъасанги гьабе. ونورا عن يميني ونورا عن شمالي, кваранаса квесаги гьабе. ونورا من فوقي ونورا من تحتي. ТӀасанги гьабе, гъоркьанги гьабе. اللهم زدني نورا وأعطني نورا. Я БетӀергьан, нур цӀикӀкӀинабе, дие нурги кье, وأعظم لي نورا, цӀикӀкӀинги гьабе, кӀудиябги гьабе, واجعل لي نورا برحمتك يا أرحم الراحمين. Имам Тирмизияс бицун буго хӀадис, дуца дие нурги гьабе, я архӀамар рахӀимин. فإذا فرغت من الدعاء, гьел дугӀабаздасан мун вацӀцӀалъараб мехалъ, فلا تشتغل إلى وقت الفرض, абухъа рокъоб бана кӀиго ракагӀатги бан, ялъун бачӀун машгьидал кӀиго ракагӀатги бан, къамат гьабизегӀан заманалдезегӀан гьабизе буго дугӀа. Гьанже мун цинги фарз базегӀан мун машгъуллъуге, إلا بفكر, фикруялда гурони, أو تسبيح, тасбихӀалда гурони, أو قراءة القرآن, я Къуръан цӀалиялда гурони. فإذا سمعت الأذان في أثناء ذلك فاقطع ما أنت فيه. Цинги дуца гьабулеб жо чӀезе те, واشتغل بجواب المؤذن. Мун машгъуллъе как ахӀулев чиясе жаваб гьабиялда. فإذا قال المؤذن الله أكبر، الله أكبر абураб мехалъ, فقل مثل ذلك. Дуца цинги гьебго жо абе. Дуца гьебго жо абе. وكذلك في كل كلمة, кидниги имамас абу абураб жо хадуб-хадуб абулев вукӀа мун, إلا في الحيعلتين, кӀиго حي على الصلاة، حي على الفلاح абулеб жолъулъ хутӀун, فقل فيهما, дуца кӀиялъулъ абе: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإذا قال, вас абураб мехалъ: الصلاة خير من النوم, макьуласан как лъикӀаб бугин абураб мехалъ, فقل صدقت وبررت, дуца битӀараб абуна, дуца лъикӀаб рагӀи гьабуна, وأنا على ذلك من الشاهدين, гьелда дунги нугӀ вугин абе. فإذا سمعت الإقامة, цинги вас как ахӀиги, къамат гьабиги цадахъ ккезе мухъанибха, как ахӀун хадуб мех бугунаниги ахӀул мех гьадин абилаха. فإذا سمعت الإقامة, дуда къамат гьабулеб мехалъ, فقل مثل ما يقول, восго абулеб жо абе, إلا في قوله قد قامت الصلاة абураб мехалъ, فقل أقامها الله وأدامها ما دامت السماوات والأرض абе. Цинги Аллагьас гьеб, قد قامت ван какил гӀуж щвана, Аллагьас гьеб как чӀезабиги, хъун чӀезабиги, ракьалдаса как балел чагӀи тӀагӀине тогеги, эбги даим гьабиги абе зоб-ракь бугегӀан заманалъ. فإذا فرغت من جواب المؤذن, цинги муаззинасе жаваб гьабун бахъараб мехалъ, فقل: اللهم إني أسألك عند حضور صلاتك. Цинги какда хадуб гьабулеб дугӀаги гьабун хадуб дуца абе, цинги гьал рагӀаби. اللهم إني أسألك عند حضور صلاتك. Я БетӀергьан, дица дуда гьарулеб буго дур, цинги какалъул гӀужалда аскӀоб. وأصوات دعاتك, дуда гьардолел чагӀазул гьаркьалда аскӀоб. وإدبار ليلك, сордоялъ мугъ рехиялда аскӀоб. وإقبال نهارك, къо щвеялда аскӀоб. أن تؤتيني، أن تؤتي محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة». Дуца МухӀаммадие кьен абун الوسيلة والفضيلة, цинги хиралъиги, والدرجة الرفيعة, тӀадегӀанаб, цинги الوسيلة, алжаналда тӀадегӀанаб, цинги даражаги, цинги والفضيلة, хиралъиги кье, والدرجة الرفيعة, магӀна ккола тӀадегӀан даража кье. وابعثه المقام المحمود, дуца гьев вахъине, дуца гьесие кье المقام المحمود, макъам махӀмуд абулеб бакӀ. مقام الذي وعدته إنك لا تخلف, дуца гьесие къотӀи гьабун бугеб, إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. Дуца цинги гьабураб къотӀи хвезабуларев вуго, Аллагь, мун, يا أرحم الراحمين. Ва макъамул махӀмуд ккола шафагӀаталъул макъам. Цинги гӀалайгьиссалам аварагасе кьезе буго шафагӀаталъул ихтияр Аллагьас, гьеб кье, БетӀергьан, дуца гьесие. Умматалъего, киназего шафагӀатул кубра абула, адамиясан кӀвара кинаниги, цинги махлукъалъего шафагӀат щола гӀалайгьиссалам аварагасул хӀисаб-суал байбихьина, аварагас гьарун байбихьула. Жиндир умматалъе цинги гӀазабалъе мустахӀикълъарал алжаналде рачине, алжаналда даража гьабизе гӀемераб кумек щола гӀалайгьиссалам, гьеб шафагӀат магӀна буго. Гьанже, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة гьечӀищха? آت محمدا الوسيلة والفضيلة. Гьеб буго гӀаммаб, кинаб кака хӀал хадуб жо. Рогьалихьалдаса хадуб. Гьале гьал рагӀаби абула анла буго Бухарилас бицун. Цинги гьаб дугӀа буго батӀияб рагӀабазулъ хадуб, хасго рогьалда бухьинабураб. فإذا سمعت الأذان وأنت في الصلاة, масала, как ахӀулеб бугони мун какилъ вугеб мехалъ, فتمم الصلاة, дуца как тӀубазабе, ثم تدارك الجواب بعد السلام على وجهه, гьанже нилъ цо жо, масала, какалъе жаваб гьаби цӀакъ кӀвар бугеб жо буго. Гьабулеб бицунеб хабарги тун, гьабулеб жоги тун как ахӀулеб мехалъ, гьаб, Аллагьу акбар, гъос абуралда хадуб абизе. Гьанже какилъ вукӀун, ялъун цо дур тохлъун духъа абичӀо хутӀани, как ахӀун бахъараб мехалъ цӀидахъе гъол рагӀаби абизе бегьула хадуб. Цинги гьаниб какги тӀубазабе, ثم تدارك الجواب بعد السلام على وجهه, ва салам кьун бахъараб гьаб жаваб какалъеги гьабе. فإذا أحرم الإمام بالفرض, гьанже имамас фариза как бухьиялде щонаха. فإذا أحرم الإمام بالفرض, цинги имамас фариза как бухьараб мехалъ, فلا تشتغل إلا بالاقتداء به, мун цогидаве ане осуге, гьесда хадуб бухьиналде гурони. وصل الفرض كما سيتلى عليك في كيفية الصلاة وآدابها, дуца какги бай, дуда малъизе бугеб гӀадин хадуб, как балеб къагӀидаги гьелъул адабал малъизе буго хадуб, гьедин бай. فإذا فرغت, цинги как бан бахъараб мехалъ, فقل: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله أهل النعمة والفضل والثناء الحسن. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Гьаб какда хадур азкарал батӀи-батӀиял руго аварагас рачӀарал, гьаб цояб рехсон буха, тирани машгьураб гьечӀоха, нилъеца гьарулелги азкарал гьеб гӀалайгьиссалам аварагас рачӀарал ругоха гӀемерисел. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Мана лъана бицахъе, я Аллагь, БетӀергьан, МухӀаммадидаги Аллагьдаги салават-салам лъе. اللهم أنت السلام, я БетӀергьан, мун вуго Ассалам, Аллагьасул цӀар буго Ассалам. Цинги, ومنك السلام, дудасанги буго сах-саламалъи бачӀунеб. وإليك يعود السلام, дудеги буссуна сах-саламалъи. فحينا ربنا بالسلام, дуде буссуна нижер рахъасан буго салам, дуде щола, БетӀергьан. فحينا ربنا بالسلام, дуца нижер гӀумру кӀодо гьаре بالسلام, сах-саламатго тун. وأدخلنا الجنة, дуца нижер лъугьине دار السلامалде. وتباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام, мун тӀадегӀанав вуго, я тӀадегӀанлъиялъулги хиралъиялъулги БетӀергьан. سبحان ربي العلي الأعلى, дица Аллагь вацӀцӀадав, العلي, див тӀадегӀанав, الأعلى, бищун тӀадегӀанав, الوهاب, чӀобого жинца киналниги нигӀматал кьолев. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Цо ла илагьа, жиндир лагълъи гьабизе, хӀакъалъулъ лагълъи гьабулев щибниги жо гьечӀо, إلا الله, цо Аллагь, цо ватӀа тӀадев Аллагь гурони, وحده, жив цогояв, لا شريك له, жиндир хӀалчи гьечӀев. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Ханлъиги реццги жиндие бугеб, يحيي ويميت, хвезеги чӀаго жинца ратизарулев, وهو حي لا يموت, жинца гьабулев, وهو حي, живго чӀагояв вугев, لا يموت, холарев. بيده الخير, жиндир квердалъун бугеб лъикӀлъи, وهو على كل شيء قدير. ТӀадегӀан Аллагьасул киналъ лъикӀлъи Аллагьасдасан бугев. لا إله إلا الله أهل النعمة والفضل والثناء. لا إله إلا الله, ТӀадегӀан Аллагь гурони магӀбуд гьечӀо. أهل النعمة, нигӀматалъул агьлу вуго гьев, والفضل, хиралъиялъулги агьлу вуго гьев, والثناء, реццалъулги БетӀергьан вуго гьев, الحسن, берцинаб. لا إله إلا الله, жиндир лагълъи гьабизе ккун лагълъи гьабулев щибго жо гьечӀо, хӀакъаб, хӀакъалъулъ лагълъи гьабулеб, إلا الله, цо тӀадав Аллагь гурони, ولا نعبد إلا إياه, нилъеца цинги лагълъиги гьабуларо гьесие гурони, مخلصين له الدين, гьесие дин бацӀцӀадаб букӀунги хӀалалъ, ولو كره الكافرون, гьезие эб кигӀан бокьичӀониги. ثم ادع بعد ذلك بالجوامع الكوامل, цинги камилал жавамигӀал рагӀабазулъун жавамигӀ кколаха, цинги гӀемераб магӀна жаниб ккурал гӀалайгьиссалам аварагас нилъеда малъарал азкарал, الكوامل, жал камилал. وهو, элги ما يجب علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم, нилъеда малъарал ГӀайшат разияллагьу гӀангьа. Цинги гӀалайгьиссалам аварагас ГӀайшатида малъараб. فقال, гьес абураб: اللهم إني أسألك من الخير كله. Гьеб дугӀаги буго: Я БетӀергьан, дица дуда гьарулеб буха кинаниги лъикӀлъи. عاجله وآجله, дунявиябги ухравияб, гьанжесеб гьабсагӀат хехго бачӀунеги хадуб бачӀунеги. ما علمت منه وما لم أعلم, лъарабги лъачӀебги. وأعوذ بك من الشر كله, дица дуда цӀуни гьарулеб буго кинаниги квешлъиялдасан. عاجله وآجله, дуниялда бачӀунеги хадуб бачӀунеги. Хехго бачӀунеги, нахъа бачӀунеги. ما علمت منه وما لم أعلم. Дида лъалебги лъаларебги. وأسألك الجنة وما يقرب إليها. Дица дуда гьарулеб, БетӀергьан, алжанги, элде гӀагар гьабулеб жоги. من قول وعمل ونية واعتقاد. РагӀи, пиша, ният, игӀтикъад, ракӀчӀей. وأعوذ بك من النار. Дица дулъун цӀуни гьарула жужахӀалсан. وما يقرب إليها, элде гӀагар гьабулеб жоялсанги. من قول وعمل ونية واعتقاد. РагӀи, пиша, ният, игӀтикъад. وأسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم, дица дудаги гьарула, من خير ما, гьеб жоялъул лъикӀлъи, سألك منه, дудаса гьарарав, عبدك, дур лагъас, ونبيك, дур аварагас МухӀаммадица гьарарав жо, лъуги бищун лъикӀаб гьарула дие. وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه, дица дулъун цӀуниги гьарула, من شر ما, гьеб жоялъул квешлъиялсанги, استعاذك منه. Цинги дудасан цӀуна гьарарав عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم, аварагас гьарараб квешлъи, цӀуни гьарараб жоялъул квешлъиялсанги цӀунин гьарула. Цинги من خير ما سألك منه, дуда гьарараб жоялъул лъикӀлъиги гьарула. أسألك, дица дуда гьарула, БетӀергьан, من خير ما, гьеб жоялъул лъикӀлъи, سألك منه محمد. ثم ادع, цинги дуца дугӀа гьабе, بما أوصى به رسول الله صلى الله عليه وسلم, гӀалайгьиссалам аварагас васият гьабураб жо ФатӀимат радияллагьу гӀангьа. فقل, дуца жиндир ясида, яс ФатӀимат, ГӀайшатида малъараб буго, гьаб ФатӀиматида малъараб буго. يا حي يا قيوم, я чӀаго БетӀергьан, يا قيوم, кинабниги жо жинца ккурав Аллагь, يا ذا الجلال والإكرام, цинги тӀадегӀанлъиялъулги хиралъиялъулги БетӀергьан Аллагь, لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث. Мун гурони жинда лагълъи гьабизе кколев магӀбуд гьечӀо, برحمتك, дур рахӀматалъул, أستغيث, дица гьари тӀалаб гьабулеб буго. Цинги гьари, ахӀи тӀамулеб буго. ومن عذابك أستجير, дур гӀазабалдасан дица цӀуни гьарулеб буго. لا تكلني إلى نفسي, дуца дун тӀамун тоге дир нафсалде. ولا إلى أحد من خلقك, цин дур халкъалъул цониги чиясе тӀамун тоге, طرفة عين, бер къазегӀан заманалъ. وأصلح لي شأني، وأصلح لي شأني كله. Дуца дие лъикӀабе дир иш кинабниги, بما أصلحت به عبادك الصالحين. Гьеб жоялъун أصلحت به, дуца лъикӀлъизарурал عبادك الصالحين, лъикӀал лагъзал. ثم قل ما قاله عيسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام, цинги абе гьал рагӀаби: اللهم إني أصبحت. Цинги, я БетӀергьан, дун рогьалил гӀужи лъугьана, لا أستطيع دفع ما أكره. Дида нахъчӀвазе кӀоларо дие бокьулареб нахъчӀвазе. ولا أملك نفع ما أرجو, дида кӀоларо дие бокьулеб жо тӀайцӀазеги. وأصبح الأمر بيدك, цинги кинабниги иш дур кодоб буго, لا بيد غيرك, цогиясул кодоб гьечӀо. وأصبحت مرتهنا بعملي, дун лъугьана дир гӀамалалъе гъоркьлъуравлъун, فلا فقير أفقر مني إليك, дидасан дуде хӀажатав чи гьечӀо, ولا غني أغنى منك عني, цинги дудасан диде хӀажатав гьечӀев чи гьечӀо. اللهم لا تشمت بي عدوي, я БетӀергьан, дуца дидалъун, дие цинги тӀаде сурараб гӀамал биччан, сурараб ишалда дун ккезавун тушман вохизавуге. ولا تسؤ بي صديقي, дидалъун гьалмагъасе квешлъиги ккезе биччаге. ولا تجعل مصيبتي في ديني, диде бачӀунеб балагь диналда жаниб гьабуге. ولا تجعل الدنيا أكبر همي, гьеб дуниялги дир бищун кӀвар бугеб жо ургъел, дина сверухъ бищун кӀудияб ургъел бугеллъун гьабуге. Илъул гурони пикраби хӀалтӀуларелъун дун гьавуге. ولا مبلغ علمي, дир гӀилму щвараб бакӀлъунги эб гьабуге. Кинабниги жо гъолда биччанха. ولا تسلط علي بذنبي من لا يرحمني, цинги дуца дир мунагь сабаблъун дида гурхӀуларев чи тӀаде виччаге. ثم ادع, цинги дуца абе, بما بدا لك من الدعوات المشهورات, дуе бокьарал машгьурал дугӀаби. واحفظها مما, цинги эл лъазаре, مما أوردناه, цинги дица рехсарал дугӀабазда гъорлъан, في كتاب الدعوات, дугӀабазул бицунеб бакӀалда, من كتاب إحياء علوم الدين абураб тӀехьалда руго гьел дугӀабиха. Цинги гьединаб цо дугӀабазул тӀаса ккана къасин лъи гьаб. Гьав гӀалайгьиссалам аварагас малъарал рукӀиналъ щибаб хӀарф меседица хъвазе бегьулеб дугӀаби руха ал. Цинги нилъеца нилъее бокьараб гьабизе бегьула, жиго гьав гӀалайгьиссалам аварагас малъарал дугӀабазул цояб гӀаги лъазабун, цинги цо постоянно гьабулеб цӀакъ магӀна бируг дугӀа бечӀищха. Аллагьас тавфикъ кьегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.